blouse. Madagitan ko ba? Biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabutan. Inantabayan kita, kasurog ka siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangaponan. Biniyayaan, inantabayan, sinusubok ang kagulangan. Sarado kita sa satong pagpaklay, anenderong albay kapos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan, halawing na panahon, sa kamot ni Jesus, danay ang paglaon.
Please.
Diyos maray na hapon po, pagirundom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit min cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Dios mabalos po. Let's all rise to start our novena to Saint Jude Tadeus. The Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude,
to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your requests. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life, I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Gozos. O San Judas na paladan, ikas sa mong inuumaw, tanganing sa mong makamtan ang gabusming kaipuhan. O San Judas na paladan, ikas sa mong inuumaw, tanganing sa mong makamtan ang gabusming kaipuhan. Kan aking bugtong nin Diyos, pinsan asing katuod, saro na nagbabalangibog kang langit no na pagtubod, tinukdo mo ang dalan pasiring sa kalangitan. O San Judas na paladan, ikas sa mong inuumaw, tanganing sa mong makamtan ang gabusming kaipuhan. Lawog mo nakakaagid sa aki nin Diyos sa langit, pag-umaw na di maisip nin mga tawong balakid, ang siring na kaumawan sa muyang rinurukyaw. O San Judas na paladan, ikas sa mong inuumaw, tanganing sa mong makamtan ang gabusming kaipuhan. Mamuraway na apostol, pinsan ni Jesus na puon, o santong mamurawayon, pag-umaw na daing sukol, ikasamong inaarang. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing sa mong makamtan ang gabusming kaipuhan. Sa kikristo nag-anyaya, itong hade sa Edesa, ang tuyo mapabulong siya, kaitong helang niyang lepra, hinanyuga ang pag-arang mga devotos mong anan. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw, tanganing sa mong makamtan ang gabusming kaipuhan. Saro kaduman sa kagduwa, pinatindugan na sadya, ni Kristo na sa tong Ama, kan sa iya na iglesia. Sa limpoy, kaining simbahan, kami ngunyan napaalaw. O San Judas na paladan, ikasamong inuumaw,
tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Sa imong binalangibog sa kinaban ang pagtubod, ihinulit mong si Jesus ang tunay na aki ni Diyos. Ikanya mo inaarang sa banggi asin sa aldaw. O San Judas na paladan, ika sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Nagtios ka nin padusa, idinamay mong talaga sa pasyon ni Kristong Ama. Gabos niya mong kasakitan, si mo sa mong dinadamay. O San Judas na paladan, ika sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. San Judas na maugayon, mamuraway na apostol, si mo nganing hinanyugon, an pamibi ni simbagon, hinanyuga an pagranga niya mong mga makasaklan. O San Judas na paladan, ika sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. San Judas, darha sa langit an pamibi ming balakid, hagadang kami magkamit nin grasyang urog kalinig, si mo sa mong inaarang an pamibi mi pag-arang. O San Judas na paladan, ika sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. O pinsan ni Hesu Kristo, sa mong San Judas Tadeo, hinanyuga nga ning gayo ang pag-arang mi sa imo, ako ang inaalay na pagsulsol ning kasaklan. O San Judas na paladan, ika sa mong inooma, tanganing sa mong makamtan ang gabos ming kaipuhan. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention the sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi, na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman, kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin na utob, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salang gibo, asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasaklan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po.
Ngunyan, iyo po ang ikaduwang aldaw kan misa nobinaryo para sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Ang satuyang mga sponsors, iyo ang mga minasunod. Cynthia Oreste, Daday Astillero, Acela Yu, Teresita Boss, Andre Maurice Saison Ray, Eden Musa, Rehuso Family, Engineer Carl Rotzen Gapayaw, Bong and Jean Gapayaw and Family, Benguet and Mia Celerio, Joko, Janine, and Kait Dino Family, Keisha Ann A. Primavera, Emily Tan, Mary Rose S. Suniega, Taiche Boutique Hotel, Cocina Taiche Seafood Restaurant, The Mansion Event Place, Asinjera General Construction and Supply. Isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot ni Tess Araujo, Thanksgiving Prayer Mass for all the blessings ni Ana Rose Polares and family. Pasasalamat ni Jocelyn Esquivel Alamo in honor of St. Jude Tadeus ni Rene and Royce. For the gift of life ni Michael Alamo. Pasasalamat ni Mr. and Mrs. Kadag, Diana Dizon, Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, ni Catherine Lianto, Cecil Austero, ni Mr. and Mrs. June Sabado. For the gift of life of 81 wonderful years of popping, hale sa grandchildren, Zan and Ziv. For the birthday blessing and all the blessings ni Cynthia Lupango. Espesyal na mga kahagadan. For healing and fast recovery of Rogelio ni Ederlina Barbastro. For powerful intercession of St. Jude Tadeus for 2025 board exam of Lian Samuel Terrado. Espesyal na kahagadan ni Ronel Oler. For good health of Rodillas and Molina family ni Maria Regina R. Molina. For good health of Mendoza family, kan Mendoza family. For healing and fast recovery of Gregory, kan Mendoza family. To pass the PNLE exam 2025 ni Maria Angela B. Clemente. For successful examination of Diana and Christopher ni Diana Dizon. For permanent residency and for good health ni Evelyn Basquinias. To pass the nursing licensure exam ni Grace Ann. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. Ki Charles Nico, kan Castillo family. Ki Grace and Leo, kan Manlangit family. Ki Rebecca, kan SLROWD. For all souls ni Angela Palangka, ki Josefina Asin Fidencio ni Rene and Royce, ki Dominador Senior, Theodorica Eusebio Asin Cecilia, kan Cabria family, ki William and Edgar ni Agnes Arimado, ki Ligaya and Manuel kan Belga family, ki Estelito kang Labordo family, ki Josefina Asin Fidencio ni Ruby, Ricky del Rosario and family, ki Jesus and Hipolito ni Marilu Reyofreo, ki Leonila Magdalena Asin All Souls Cansales family, ki Conchita, her birthday in heaven ni Joan A. Baliber, ki Virginia and Ronaldo ni Gloria Bermejo, ki Wilma kan Bustamante family, ki Irene kan Segovia family, ki Alfred Sr. Asin Amaro, ni Angela Palangka, Asin Kiray, ni Lily Raitana and Rosemary Melia and family. Saliwat mga tugang ko kay Kristo, Dios marhay na hapon po sa Indugabos. Ngunyan, iyo ang ikaduwang aldaw kang nobinaryo para sa kaumawan ni San Judas Tadeo. Asin ang satuyang theme para sa ngunyan na aldaw, iyo po ang hope found not in riches but in God. Kaya, makisumaro po kita sige sa Eucharistia,
na pamamayuhan ni Reverendo Padre Vicente Espineda Jr. Magtirindog po sa pagpuon. Salamat sa iyang kapangyarihan at sa iyang pagkaroon. Daig ka sa magawid sa kagurangan, ina sa iyang panwan, inabot maging tanan, inipon maging sabon, sa Diyos na sa tungkap mo. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka ni Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Hesu Kristo ang kagurang nenta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon po, mga tugan. Maray na hapon man po, Padre. Welcome po kita gabos sa satuyang Eucharistic celebration ngunyan. Mga tugang, kita gabos nagahanap ni katuninungan asin siguridad. Alagad minsan nakukwata ini sa gabos na natong pagsadiri asin mga success sa buhay. But Jesus reminds us today that life does not consist of possession, because true peace is not found in what we have, but in whom we trust. That is God. Only in Him can our hearts find lasting hope and security. Kaya mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing maging maninigo kita sa pagselebrar kaining mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Anggeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
kamurawayan sa Dios sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Asin sa dagat at ulilungan, sa mga taong marahayan mo, inuumaw ka, inurugyaw ka, sinasangkapi na kamurawan, pinapasalamatan ka. Huli ka na kulakong kamurawayan, huli ka na kulang kamurawayan. Magurang na Diyos sa ating langit nun, kasamang makakamang. Magurang na dating mundo, Yesu Cristo. Magurang na Diyos, Cordero ka Diyos, pati ka naman. Ikaw na nagpaparak ng mga kasalan, kahit tinaban, kahirapi kami. Ikaw na nagpaparak ng mga kasalan, kahit tinaban, akuan sa mo, pati mahirap. Ikaw na nagtutugaw sa buo kang Ama, karerati kami. Kahit kasanaan man ay kasanaan kamurangnan, may kasanaan morong kahalangkaw. Yesu Cristo kaiba, kay Espiritu Santo, sa kamurawayan, ng Diyos Ama. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Kamurawayan sa kaitaasan. Mamibi kita. O Diyos na makakamahan sagkod paman, nahuli kan pambihirang grasya, nagtao kay San Judas Tadeo, apostol, na nakisumaro sa krus kan sa imong aki. Asin huli kan sa iyang ministeryo, nagbago kan mga ngangalasan kan sa imong pagkaherak. Warasan nahuli kan sa iyang pamibi, padagos kaming makasaro sa mga pagsakit ni Kristo. Asin madarang nag-uugma sa kamurawayan kan pagkabuhay liwat. Huli kay Hesu Kristong kagurang nanyamos sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Huli ta panuga nin Diyos, si Abraham dai nagduwa-duwa, kundi kumunisog an sa iyang pagtubod, asin nag-omaw sa Diyos. Aram niya na ang Diyos may kapangyarihan sa pag-utob kan sa iyang panuga. Huli kan siring na pagtubod, si Abraham nagin matanos.
huli sa pagtubod, siya naging matanos. Ini sinurat bako sana para sa iya, kundi man para sa to. Huli kan sa tong pagtubod, kita man magiging matanos. Kung kita nagtutubod sa nagbuhay liwat ki Jesus, na sa tong kagurangnan sa mga gadan. Si Jesus na ipinagadan, huli kan sa tuyang mga kasaalan, asin binuhay liwat, tanganing kita maging matanos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Alleluia,
kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Saro sa katawuhan, nakiulay kay Jesus. Maestro, tarami man ang sakuyang tugang, nahirasan ako kan pamana. Si Jesus nagsimbag, katuod, si isi ang naggibo sako na hukom o nagsugo na maghiras kan sa indong pamana. Dangan nagsabi sa inda, maglikay kamo sa gabos na pagkaara. Mayaman man ang sarong tao, alagad ang buhay day na sa mga kayamanan. Dangan inusip ni Jesus ining parabola. An mga daga aning sarong mayaman nagtaunin marahay na ani. Sa iyang pinag-isip-isip, ano ang gigibuhon ko? Day akong nasasarayan kan gabos kong inani. Asin nagsabi, ini ang sa kong gigibuhon. Uulagon ko ang sa kong mga tambubong, mapagibo ako nin mga mas dakula, asin duman ko sa sarayon, ang gabos na inani asin rugarin. Dangan masabi ako sa kuyang sadiri, dakul kang nasasaray para sa halawig na panahon, mapahingalo na ako, makakan, mainom, mag-ugma. Alagad ang Diyos sasabihan siya, lulong, ngunya nabanggi, babawion ko ang sa imong buhay, para kiisay ang sa imong mga sinaray. Ini ang mangyayari sa nagpapayaman sa sadiri, asin dai nagpapayaman sa atubang nin Diyos. Mga tugang, marahay na bareta kan sa tong kagurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Saro pong mapagpalang hapon, giraray, ako po naugmata sa giraray na imbitaran sa pagmisa po dito sa Indo. Asin kaiba po nindo, bilang saro man na diboto, kan sa tuyang mahal na patron, San Judas, nakikisumaro po ko sa Indo sa mga almasunod na mga aldaw na inis, na lalong-lalo na sa kapiestahan niya, sa maabot na petsa 28. Happy Fiesta po sa Indo in advance. Okay lang ka mo? Nadawag ta po magayunan po ang ebanghelyo tangunyan. Nadawag ta po ang mensahe kay ini sa tuya, malinawon. Pwede na nga ning padi day magsermon. Pero magayon na doon, tawan tanin doon ang mga sinabi din ni Jesus sa ebanghelyo niya to ngunyan. Kita gabos na mga deboto, para reho minsan ang hinahagad sa to. Bantayan ang satong mga puso. Sabi kang mahal na Diyos. Sa manlain na klase ng pagkaara. Anong klaseng pagbantay ang satong hinahagad sa to kang kagurangnan? Kita mga deboto kang satong mahal na patron, iyo ini ang satong magayon na hagadon sa iya. Mantang ini nasa panahon kita kang pagnovina, panahon na kita maselebrar kan sa iyang kapiestahan. Tabangan niya lugod kita. Siring kan sa iyang mga grasya kan Dios sa paagi niya na makusugon ang satong pagtubod, ang satong mga puso. Sa gabos na klase ng pagkaara sa kinaban. Sa buhay po mga tugang, totoo, aram ta na mo yatang maging secure. Di ba? The reason why many of us spend so much time striving for security, saving more, striving, earning more, achieving more. Kaya ba grabing paghinguha ta sa Oraldaw? Because we want to feel secure. We want peace. Because we hope that these things will bring us peace. As in, totoo po iyan. Ang gabos na ining paghinguha ta, nakakamtanta sa buhay, nagtatauning katunungan sa isip, sa buot,
seguridad sa itong mga buot. Halimbawa, igaw ni sarong nagtatrabaho, 5 pesos na sa nanglaog kang wallet, ano daw sa iling daw mamamatian ka yan? Mahadit siya. Paano pa ngayon pamanggi ko at yan? Paano pa daw ngayon pagpurpamasahe ko at yan? Totoo yan sa buhay ta sa oral daw. Kamu baga po na kita baga po gabos na apod kayo na yung nagsasakay. Lalo sa mga estudyante ta, nag-boarding house. Nakulong kibinabayadan sa eskwelahan. Ang mga magurang. Di ba? Dakulan kitang kahaditan. And we want to feel secure. Kaya baga sabi kang iba, mag-araki sa nakita. Dawa, durusi. Nata. Tabot ang panahon ngayon. Investment. Pero mga tugang, sometimes, in most cases, if we are not aware, or we don't guard ourselves, and these things really do not bring true peace and security. Instead, they often lead us to selfishness and greed. Kaya sabi na Jesus sa Ebanghelyo tangunyan, take care to guard against all greed, for though one may be rich, one's life does not consist of possessions. Greed is a desire in the human heart that makes our life lose its proper balance and direction. Yun po ang nagigibo sa to, kang pagkaara, kang greed, kaimutan. Nawawara ang balanse kang buhay. Nawawaran ng direksyon ang buhay. Dahil inisaro ining insatiable hunger, tanganing kita, maghanap pa ng sobra-sobra sa buhay. At even at the expense of others, sometimes. At kung minsan, nagpupuon po ini sa mga simple as in saradit na gawi, na daita naririparo. Pero kita pala mismo nagiging mga siring. Anong mga halimbawa kan sa buhay ta? Halimbawa, sinugo ka ni mama magbakal tawyo duman suka. Dahil mo na inuli sa uli. Diba? O kaya, nag-under the table ka. Nag-fixer ka. It begins as a simple desire for comfort or security that slowly grows into an obsession. Pero mga tugang ang seguridad din tinatawag kang pagkaara, ang greed, bako man totoo. Saro ining ilusyon na igwa kita ning kontrol, igwa kita ning mga kakayahan, na kita urog pa sa kakaysay na tao. Na kaya tang mabuhay na mayo ang grasya kang Diyos minsan. It leaves the heart anxious and empty sometimes. Pero ang tunay na seguridad, mga tugang, does not come from what we own, but from whom we belong. We belong to God. And when our hearts rest in Him, we discovered a peace that no wealth can buy, and no loss can take away. Siya ang siyertong seguridad. Siya ang sigurado asin ang katuninungan kang buhay ta. Asin ini napatunayan kang satong santo, ngunya na sinisilibrar. Aram tabaga po ang istorya ni San Judas. Dawa sa insyang magduman. Dawa sa insyang magmisyon, magbalangibog ang maray na bareta. Ini ang nasa puso niya. Ang Diyos, ang sa iyang seguridad, ang sa iyang paglaom, ang sa iyang katuninungan. Ang mga tao na igwaning pagkaara sa puso, nahanap nila, nahihiling daan sa dirinda, restless and unsatisfied. Because no amount of material possession can fill the longing of the soul. Ano pong nagigibo sa to kang greed? Greed breaks relationships.
injustice sometimes, and blinds us to the needs of others. It promises fulfillment but leads to isolation and spiritual poverty. Spiritual poverty. Sarong makuring pagtios kang sarong kalag. Kaya minsan naghahapon kita, why there is so much suffering? Because of greed. Saradit, darakulang gawi ning kapasluan. Greed of those in power, because sa tuwa man ng mga sadiri, our own greediness leads us to this reality na nangyayari sa bansa ta, sa sosyudad ta, sa komunidad ta. Kita masabi, we cannot point finger to anybody without first pointing our own finger sa sadiri ta. Because we are part of the system that makes us all suffer. Greed is like two-edged sword. Espadang may duwang tarong. It wounds us and it wounds others. It blinds us to the beauty of simplicity and into sa presensya kang Diyos lalo na. Ang simbahan po mga tugang dani na nagtutukdo sa to. Siring sa satuyang ebanghelyo ngunya na nagtutukdo sa to. Make God the center of all dealings, kang buhay. Make God the center of your lives. Even sa paggibo ng mga desisyon. Saradit man o darakulang desisyon. Ay, asin ang mga tugang, ano pang tinutugdo sa tukang simbahan? Ano ang kasimbagan bulong sa greed? Pagkamuot. Love is the answer to disordered desire of human heart. Because love opens our hearts to share. Love teaches us to what we have is meant to be given. Dai po pagparatipon sana. Love replaces the fear of losing with the joy of giving. Kaya kung mamuot kita, pinapawalang bisa ta ang kaganidan sa puso ta. Love makes us secure not because we have much, but because we trust so much in God who provides and in the goodness that flows from it. And we see this most beautifully sa Eucharistia ang siniselebrar niya ito ngunyan na bahapon na ini. Sa Eucharistia ang si Jesus mga tugang itinao bako kung anong mga bagay sa to kundi ang sa iyang sadiri. He empties himself completely so that we may be filled with life. Ang Eucharistia mga tugang is the victory of love over greed. The reminder that life is not about possessing, but about giving. Siring na ang Diyos, tinatawan sa iyo sa diri sa to, oral daw. And when we receive the Lord in the Eucharist today, even today, we also receive the mission to live like Him. Ano pong mission? To give, to share, to trust. To be Christ. Si St. Jude mga tugang, patron tangunyan, asin sagkod pa man, reminds us that even when we feel lost or empty sa buhay, there is always a hope in God's love. There is always hope in God's love. When we learn to trust in Him more than in material things, ang puso ta nakakatalingkas, our hearts are set free. Ang pagiging generoso, ang magpagpasalamat na puso, ang simplisidad, nagdadara sa to na maging harani permi sa Diyos. Bako,
sa kayamanan, sa kinaaban. Ay ninrumdumong ta mga tugang. True security and peace are not found in riches or in everything we have in life, but in a heart that loves freely and generously. For only love can free us from the emptiness that greed leaves behind. And as we go forth today, may we live as stewards of love. Let us ask Saint Jude to intercede for us, that we may not replace our hope, that we may not place our hope in riches that fade, but in God who never fails us. For in God alone do we find true treasure in heaven, the lasting security, and the love that endures forever. Matindog po kita. Panunin pagsarig sa Dios, nin paglaom, darahon ta sa iyaan sa tuyang mga pamibi, sa tabang ni San Judas Tadeo, apostol nin paglaom, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa simbahan, na magdanay siyang pusog sa pagtubod, maugma sa paglaom, asin mamumuton sa pagharubay kan Ebanghelyo ni Kristo, mamibi kita. Para sa satuyang lideres, na maglingkod sinda na may integridad, magbusol ning katanosan, asin surugon an mga maluya, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga dukha, naghihelang asin nawawaranin paglaom, tanganing sa paagi kang satuyang pagmakulog asin mga pamibi, makakuasinda nin bagong kusog, kaumayan asin paglaom sa pagkamuot kan Diyos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang parokya, na ining mga aldaw nin pagpamibi asin selebrasyon, magbago kang satuyang kamauotan, na mabuhay bilang mga dayupot na saksi, kan pagkaherak kan Diyos, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na mga deboto ni San Judas Tadeo, na kita maging dayupot na mga parapamibi para sa ibang tao, naghihiras kan paglaom ni Kristo sa kapwa, mamibi kita. Hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos ning paglaom, sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, hinanyugaan mga pag-arang kan sa imong banwaan. Tabangi kaming maging mga aagihan kan sa imong paglaom. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sako asinan sa indong mga atang, akoon malugod, kan Diyos samang makakamahan. Akoon manlugod ng kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ako ang mga atang na idinudulot sa imong mga altar, sa pagrumdom kisan Judas Tadeo, tanganing siring na tinawan mo siya ning kamurawayan, huli ka ining mga banal na misteryo, kami man warasan mo, nin kapatawadan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamha na daing kasagkoran. Huli, ta sa fiesta ni San Judas Tadeo, pinapaugma mong gayuan sa imong simbahan, na pinapakusog kan panalmingan nin makidiyos na pagkabuhay. Hinuhulitan kan tataramo na hinaharubay, asin inaantabayan kan sa iyang pakiolay, na uyon sa imo. Kaya kaiba kang kadakol-dakol na angheles asin santos, nagaawit kami sa imo kang himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buo, pinaslaw sa lawiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinaw sa sayang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, taynian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan yamanin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod,
kami nagroromdom kan sa iyang pagkagada na sin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan, kang tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanig mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girum dumakagurangnan an sa imong simbahan na nakakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong papa si Leon, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girum dumasa sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom ning pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin na sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sin gabos na santos, na kaitupan na kapagayagayas sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ligtas
Yesu Kristo ang kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa ko ang katuninongan itinatao ko sa indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan, na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kang sa tong kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kita kan tanda kan katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang, uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Itago mo ako sa iyong mga sugat.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, ang langit no na lamesa, magpasarig asin magpadugang kan mga langit no na kusog sa gabos na nagseselebrar kan kafiestahan ni San Judas Tadeo. Tanganing mabantayan ming lubos ang balaog nin pagtubod, asin makalakaw kami na minunda na dalan nin kaligtasan. Huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Sangaran po kan sa tuyang Kora Paroko, Father Nel Aranas. Nagapasalamat kita kay Father Vic Spinida sa pagselebrar ka na Santa Misa sa Ngunyan. Na-assign po siya digdi bilang diakono no, bago siya maging padi. Asin pinapasalamatan ta sa iyong presensya, asin ang paghiras niya kan sa iyang mensahe, sa iyang homilia. Para pagkanta po si Father. Pero gusto po ang pagpangadi sa mga kapadi. And lalo na po ining mga bagong padi. No? Speaker ni Father Nelson, mga below 5 years sa indang pagkapadi. Nakulaan po na pang mga tentasyon sa first 5 years in the life of the priest. So we should pray for them and wish them a happy priesthood. Thank you po. Salamat po. Matindog po kita. Salamat po pala sa tuyang Kora Paroko sa pag-iriba niya po mga padi, sa pag-imbitar po sa kuya. Sinsa indo po gabos na nag-atindir kang misang ini. An kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Idukoan payos sa pagbindisyon. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Diyos na makakamahan sa gabos na pag-alaman, asin bindisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. An paratubos nagtaos sa indo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa indo ang buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanom niya ang sa iyang tataramon sa indong puso, asin panuon niya kamo nin kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, asin danay na makamidbid, kan matano sa sinmarhay, sagod na lumaog kamo sa indong langit nun na pamana. Amen. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, anama, Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva San Judas Tadeo! Viva!